Marieta ngoro ku Fred Getubo kurugetenga nchentete gukwanire taro yo mwana ominto okoro ku Fred Matiang'i okorigie kiro kyo president igo bono Mr. Matiang'i togoteba iga abagwachite na barabu netaro yago mugacha gutana barabu abarayi buna babori Gadi Gachagua babonyonka bagachaka kurame governor yaito n'abarayi bande buno Osoro Japhet Nyakundi bali bachoriri bare chiobisi mbakoreta amagoso so ntwe tokogotebu no mugusi ngakiende yonsi nandora atare gusi temu unite abagusi ekiagera tokwagukero kerike igoro onya kuruseino tonyebegetiamo egento kende ngokwanera nekega kia twara go address nekega kia racism ekebuna gya Zairi Janda no moindi nabaindi mbare all over Kenya abu omorayo ito Fred Matiang'i aragani bamwakire kura elinda anyore kura bono tigatige korama abantu abaiga baindi abantu ababande buna abori abu tabase ko barame kiagara abune kura yaito togane tintu buno mugusi mambie tobekero momuro ito igoro ndokende ngokwanera nekega kia omonogeri bwabagusi omonogeri no monto orensa okoigu views chiaba bansa iga omakoira igoro aine kerogo kigoro koborie kerogo kyo moiso pikenyaga nobo president omonto abona takoba so omonogeri ogotigera baraya bake banse iga babotware erinde batoirere birangareria kero kwabire president bakoretere birangareria insana kibire lindo tokonye gusena kya abantu baike Fred Matiang'i ekero kyo president ngeri kerogo geke nekerogo kyo governor ngeri kerogo geke egendo totaitene transition yengia kuru sobo president kocho sobo governor achore tune chikura over 270,000 ntumbono tokoriyo obo president omorayo to nare ngororo ore kurukunya chae oboreti obo president abegeta bagusiamo bonsi pi ekera gosoka isiko gari akaenda ko ligichikura chinde isiko nonye taireti so abamugotara nabo bago advice tema sana engakiende urache gusi to chaya baraya bare ground the moment oko sideline governor Simba Arati n'abantu baye bali abwate bonsi pi 1270 bali bamachorete mbali asore kosena kya abantu bono ntwe toragotebinga omosike Fred Matiang'i aye ntuntu gwanjete gusi karibu lakini abasani aba ogotara na barabu mbatoretera racism mugusi ekiagera abanyali bali ekera bachorete Zairi Janda abagusimba arengoro Richard Tongi barengo lakini bakaroromo indi narora akoraki ora deliver so aye kero gocha gusi tigana na bali bachorire ororo aye nchuburie kero kyobo president naliko koganda isiko gari otweruma mate nayo onyore kende gochimotu egento kende mogusi atebete iga kere koboko kere monware ntogotiga gavana Simba Arati ochoriri tominyoke sekero gotokori tutarakora tutarakenyora da arono kindogega korwa agaiga getenga igo musike Matiang'i igo ndakwane through nango kwana igasenge nchonga ntogo itabireta sekero gasi kero kya kyokori kyo president wense ekero korgie kero kyo president wense ntotage to unite gusiengima ase yabeta to bagonde bwensinga no moindinga no mogero senini abantu abonsi babeka amwe kyagara ekero kya onigoro monokere abantu abonsi mbata netekeiro ba mokore na barabwe gasi igo kaindiri go iko oche origicingaki obarangeri bonsi bimokwane aso bwamo so that erinde na ritora nyare na into kumanyanga na igoro ari no bekworo no nyare gototedibera tamu ebinto byeito totagete gochaga igase ase chi counties cheito ase enchire gwenerete enchire rengia abantu abange bacha kisiga iga bache tia ase engencho yomorembe bacha ase engencho gosaria na koyongeria abarayi baito barobisi mostly anene mona ase gabana yeto ya Kisii County musike Paul Simba Arati ntwa mwakirite chikura asobonge montonde bwensi taiyo oigete no ero ore komubwati oigete no ane quota yechikura twa mwete Kisii County igonto itabiranete no burayi bwae ase bintu byonse bya gotokora ase Kisii County nto itabiranete na ndento tetegwa masikani mona asa abantu abange batebanga oborayi omorayi goko mochora korengana nebikorwa byae enchera gokora ebinto na kekogera bara ofisi aria igonye tari onyendi batari gokora egasi angano ni tugweka twarorirenga gaste ye koregete inyare gotebanga egasi rega nembe umuntu ochire koborie kero kyo president
na ntokoira no chiko teba ng'ano tete kobe kingpin te konyarekana abo omo kingpin no monto korusia birengerere byaitu muno mugusi abikobe bosiari asori ore igoro erinda nyare nere konyo koikia report ya itari tonyora deliverance erengia korugoro go chancega igonto isanegete ne kingpin ya ito tobwate Kisii County omwesimiwa Paul Simbarati asokoba kingpin ya Kisii County gaiga amangana yo bo kingpin ya boiga nabunare ko ereseranga obo kingpin bogotigara kwa base community munabone community yomogusi eto itabirete nga Paul Simbarati nere kingpin ya ito Kisii County buyamono nyabuto maronga korugetenga ngojigo kondemu amang'ana abarayi baitu bajete Gusii tari bajete kobeka abagusi amo ibajete korama abarayi bare obisi inkio omonto ararwere ense yende achikorama omurayi ochorie n'abanto buna takorete gentoki na n'omoriri abarayi bare abantu bamochoete korwa maega mbarororo bamwanchete egento kende batebire omoindi tatakeiri kobera Gusii n'omoindi nero ochoretu n'abanto banyari bari bamochorete koba obisi nane rero gwakirisa abantu abo ase eng'encho abantu batagete korama omonto ore obisi ekinde egento gegokonda emigu mono twarageri buna Abagusii ntogotaka monto itakore gentoki arama abantu baitu tari boigo egento kende omogabano ito ntogwancha aramu na into n'abantu baye bachori na Kisii County buna ara Abagusii buna rento bora Gusii yaito anse mendo orenti una bono chichiro oagachire chisukuru oagachire abana ngoboni gambari kunywa mabera abantu baitu na kimogoteba bamuzike umurayo ito tigasiku abantu bamwe bamwanjete na abantu baitu bamwanjete bonsi Gusii engima ntwanye tumugabano ito mbuya mono asamarieta nkoro ko Vincent ya pincha nchege ntona sabe narora omosike onyonga twasigete muna babasi onyonge kero na igwa goteria bamurali stadium nga Simba nenyu chege ntona abatebi onyonga atakere gusika gabana na twasike tobo gabana bokaira sobe miaka 10 into inkyo boito bora ikere onyonga aru abotiringe onyonga ababasi oyo Simba yakora namba yendo mwaka machogo imiaka ya ene menge tiganyisike muna tomosigete na ndeta gocha aje komino momuroita ebigokoro mugakori tigati mokase miaka yae anyisike sikwe namba yende toisokoreto obonyomba ntokonyora kura noni yobo president totaete obonyomba na obora toite tigatosikane muna abana abamo